No nii, tere head diskisõrad, järjekordsesse videosse, seekord 5 päeva täis diskgolfi. Me alustame siit Tartust Respo diskipargist, ma alustan 18. rajast nädala mänguga. Siis ma liigun siit edasi homme Jõulumäele nädala mängule ja siis reedelope pühapäev on 3 päeva Baltic Openit Jõulumäel uuesti. Ja kui hästi läheb, siis pühapäev õhtul jõuab veel ka Haapsal nädala mängule. Ma proovin sellest teha mingi compilationi, kokkuvõtte, ülevaate, kuidas läks, ma ei tea, kuidas vorm on, ma olen diskad ka siia vahele. Nii et let's go, alustame siit Respost 18. Näeb välja nii. Paremal tasakule tuul on ju. See on nii huvitav, kuidas päevad pole üldse vennad. Pühapäeval tulistad Haapsalus -12, putt on nagu sula või. Täna ühtegi step-putti ei tule, mis mul viimasel ajal on olnud kõige suurem klassika. Kõik ala rauas ja putid ka alguses kõik, mis olid kuskil seal 5-8 peal, kõik mööda. Lõpus oli niimoodi, et iga step-putt läks 6-7-8 pikaks, see oli muu seas lihtsalt kõm sisse. Alguses lihtsalt ma panin isegi ühe 4 meetri pealt alarauda ja ma mõtlesin, et selge, täna on selline päev, aga ega midagi, homme Jõulumäele ja teeme paremini. Kiire tankla pitstop. Väike kohv ja korrutame Pärnusse. Leidsin eile mingisuguse lihtsa ühetoalise mõnuse koha, kus saab uinuda. Põnev oli see, et see on paljaselt sipelgaid hästi palju. Ühesõnaga edu sellele naiste rahval, kes seda haldab nende ära saamisel sellest majast. Aga ma ilmselt jõuan võrlemise vara nüüd Pärnusse, mulle tundub. Ja plaan on siis täna mängida kõigepealt üks prooviring kollast Jõulumäel ja siis õhtul on nädalamäng punasel. Ja homme on mul 3:30 on siis alles first round. Polegi nii ilja, ma ei mäleta enam, millal ma peale olen läinud esimeseks roundiks. Kus eesmärk ei ole muud, kui lihtsalt panna oma mängu oskused proovile. 2 tundi hiljem ja teed olemast Jõulumäele. Järgmised 4 päeva koos tänasega saab olla siin. 3 võistlusringi, tänane treeningring ja õhtule nädalamänguring ka. They start. I'm not even sure, does it have an entrance fee? Yeah, I paid already. Okay. It's 5 euros. Okay. Yeah. Saving. Is this good angle, you think? Yeah, left, so. Right? Yeah, I think so. Yep. That looks 105 meter shot. Yeah. In a circle. Oh! I was just hoping it goes to the corner. Yep. Go! Go! Woo! Nice. 160. 160 meters, but too long. Mida hekki? Miks ma nii väsin tulen? Nõusin 29 kraadi ja sellega diski mängida, kui põlved on juba läbi. Ja tunni ja 20 minuti pärast hakkab veel mänguring ka veel, mitte soojendusring. Ja mul on juba põlved läbi sellest üles alla käru lükkamisest. Aga käru on täitsa usin poiss, saab hakkama küll siin sellega. Aga need klipid, mis te nägite, siis filmis üks soomlane, kellega koos ma prooviringile sattusin. Ma arvasin, et ma lähen üksi, aga siis ta juhuslikult tuli sinna ja küsis, et kas sa lähed üksi. Ta või lähme koos. Ei äge kutt oli, sai rääkida mingitest discgolfi motivatsioonist ja miks sa mängid ja ma ei tea, mis su lemmik viskad on ja vähemalt ta aitas mul filmida ka. Nii et, thanks sulle. Tahaks süüa, tegelikult tahaks lihtsalt lebosse heita, ma olen nii väsinud.
lampiliselt see palavus tapab. Võtab selle energia ära, siin on vaja mitu liitrit vett kaasa võtta. Ma arvan, ma ikkagi lähen, teen selle võistlusringi ära. Lähme vaatama. Teine koht, Roger Tibar! Lambis sain auhinna. Kommi ja kinkekaarte ja... Midagi palju neid kinkekaarte siin täna kokku anti. Aga täitsa 30 euroist. Plus 2 tulin maha täna sealt ringilt. Üsna kehv. Ma panin 5 meetri putte mööda, 10 meetri putte mööda. Step putsid läksid mööda, viimane putt ka veel oleks ma lõpetan plus 1 ja ma oleks kindel teine olnud. Aga ümber mängimisel 2 aastat tagasi Balti meistrikatel põlesin sellega, vihkasin kohe OBS-se. Seekord sott 10 drive, ainsana me kolmekesi mängisime ümber. Nii et see on hea tunne. Käes ongi reede, esimene võistluspäev, aga first order of business ma eile võitsin kinkekaarte. Lähme käime vaatame, mida Disksport pakub. Nii, ja valituks osutus üks birdie bag, sest et neid ikkagi hooaja jooksul 1-2 tükki võib kuluda. Varuks igaks juuks, väga hea. Ja kuna ma ei ole kunagi visanud terni, mis on siis 12.6-3.2 lahja, aga võibolla väiksema tuulega suga Heiser Flip distantsi pill prooviks. Kui mulle ei meeldi, saate keegi teie endale. Siin jõulumeel on see hea, et sa saad siia võrku visata. Teed natuke puusa ringe, keha lahti. Aga mis on kõige parem, et sul on vahepeal mängijad, kes sulle süüa annavad. Reija, kui sa seda vaatad, siis tänks sulle. Tal oli nii kiire, et ei jõudnud flikkad ära süüa, nii et nüüd saan mina süüa. And last but not least of this group, Roger Tibar. Võits katki, aga... Sealt saab ees. Võin juba. Ja läbi see esimene ring ongi. Nii nagu te mõnes klipist nägite siis. Pole kõige hullem, front 9, issand jumal. Ma tegin soojenduseks visked sinna võrku ja kohe näha, et see pani mu kuidagi sihiku alla. Ei saanud käima esimesed 4-5 rada, kõik viskad põrandasse. Front 9is vist üks birdi ja 3-4 bogit või, aga back 9is 6 birdit. Ma olin vahepeal isegi üllatanud, mis siin toimub. Lõpetasin miinus 1 peal, enne viimast oli miinus 2 peal, viimasega drive'iga läks veidi nihu. Aga mängisin üle oma reitingu, ei saa üldse kurta. Mõnus oli tegelikult mängida, flow oli väga hea. Nüüd õhtul puhkama, homme mängime punast rada, nii et kõik on võimalik. No nii, teine päev läks minna. Tagasi jõulumäel. Fresh set of clothes, mindset on paigas. Mängime lihtsalt mängu, liiga palju riski ma ei hakka. Vaatame, mis saab ja tuleb, mis tuleb. Ja see Discord ongi selline kogemus, et kogemusi on vaja. Ei pea siin tulistama veri ninast välja. Võiks. Aga täna mitte, võtame rahulikult. Ja ma ei ole teile näidanud ju Playerspeki ketast. See aasta selline sweet looking disk. Ma võtsin veel, seal olid erinevaid värve. Ma võtsin sellise glow plastikust ja tegemist on siis Vreitiga. Kui ma ei eksi, on vist Vreit. Jah. Nii et ma olen seda paakorda visanud ka juba. Lihtsalt kohe testiks. Eeskäele sobib mul täitsa hästi. Ja siuke võrlemisi stabiilne distantsi ketas, nii et väga mõnus. Next is C, for 100 par, Roger Tibar.
läbi Seimäele kring saigi. Kui algus korraks lubas, et drive lubab, täna ei drive in võrku, et täna võiks nagu isegi drive'iga välja tulla, siis issan, ma ei tea, nii palju unforced errorid. Lõpetsin plus ühega, kaks päeva tagasi, eks nädala mängul lõpetsin plus kahega. Aga mingid tüütud eksimused, nagu ideaalne drive, siis lõpus võtab mingi puu ja läheb kuskil elvasse. Aga 11. mis on 124 meetrit, par 3, seal no nii maasikas, 5 meetrit pikaks ja pördi. See oli kohe hea tunne. Aga ma ei tea, drive'id olid okeid, putt oli kehv. Lõpus hakkas putti ka natuke liikuma. Viimasel, kes teab seda jõulume punast, siis elu drive, ma pole seda käppi kunagi tabanud, siis lähenemine põõsas sai ikka 4. Nii et you win some, you lose some. Praegu ma luusin rohkem. Nii et kuskil seal keskel ma olen 25 vist, umbes 47. Homme on viimane päev ja homme see rada on raskem sama, mis eile, aga mulle millegi pärast see meeldib rohkem. Täna oleks seda vaja puhata ja tegelikult natuke putti airutada. Ja siis vaatame, mis homne päev toob. Ja päev number 3. Stardi jälge on 9.50, mis on päris vara. Aga vähemalt jälge on 9. Nii et siin täna ei olegi vaja midagi tagasi hoida, siin on anda lihtsalt täiega ja nautida ja siis minna tagasi Haapsallu ja siis õhtul on veel Haapsallus nädala mäng ka ja ma ei tea, prooviks selle esimese viske saada piirid vahel ja vaatab, mis edas saab. Next player, please welcome to the Roger Tibat. Ma ei tea, mis täna toimus, aga see mäng oli kole. Plus 4. Enkord mängis miinus ühtesel rajal ja frontline oli seekord parem, backline ma tegin. Kõige need lihtsamad rajad, mis ma arvasin, et nüüd tuleb. Ei, triple mando miss, mingisugune sörklisest putt mööda. Drive pekkis. Ma olen saanud ühe näpu peale siin mõnuse niimoodi, et siin on nahkteid see maha kraabitud siin 4-5 päeva peale. Mis seal ikka? See mõttes, et ilm on ju idekas, mis sa siin ikka vingud. Nüüd Haapsalusse ja õhtul nädala mängule ja seal saab niisama leputada. Ma ei tea, võibolla tuleb siia mõni klipp. Vaatame veel. Kui ei tule, siis thanks vaatamast ja näeme järgmises korras.